di satu semalam di Malaysia. Baik. Salam. Ah, itu orang Malaysia di bawah. Di bawah orang Malaysia, ya. Oke, bahasa orang Malaysia. Ha. Lama tu. Inilah kisahku semalam di Malaysia. Ini rasa sunyi. Aduhai saisi, apalah daya. Aku hanya seorang pengembara yang hina. Kekasih hatiku pun telah lama hilang. Hilang tak peduli, aduhai saisi, apalah daya. Cinta hampa, hidupku merana. Mana dia? Oke. Oke, pemirsa Studio Inspirasi Channel, sekarang kita ketemu lagi, basuo baliak di acara Baceloteh di Kadai. Kini ko lah hadir pulo baliak di kadai awak, Pak Tes, Pak Ses, Pak Pen, ya. Aak sendiri. Ini ado ciek yang sangat menarik yang kau bahas, yaitu tentang urang karayo. Segala macam pernik-pernik masalah yang terjadi urang karayo, baik di rantau maupun di kampuang. Ah, itu nan kau otak. Wah, datang gitar ciek deh. Otak gitar lu. Ya. Gelap lah otak awak. Ya, ya, ya. Ini ndak bisa dinyanyian lah. Bisa dinyanyian. Itu masalah aku balik. Urang karayo. Kan kau betes urang karayo. Baju anak. Urang kini kalau ndak ado baju rayo, ndak rayo namo ado. Ado nan anak barangkek. Ado lo anak angkek, ya, anak tanggungan inyo. Sudah tu zakat. Kue. Kue jadi masalah apo? Kue. Di mana rayo ko tibo mancak rumah, biaso mancak paga. Wah, disambuik bana ko. Ya. Jadi, apo lo, kalau rayo tu lai di urang pegawai di awal-awal bulan, itu masih bisa lah tercover. Tapi yang di akhir bulan, nah, itu tu kini baa pembahasan wak kini. Tapi bagarah-garah celoteh lah. Kalau cerito tu awak ko pandai saluruahnyo mah. Iya. Ha, baa ko bauji pandai saluruahnyo nah. Ha, Pepen lo. Manelpon adiak. Adiak ko di rantau. Ya. Antah baa nasibnyo. Nyo telepon awak. Oda ko ari karayo mah, Da. Kiro-kiro apo mukasuik itu? Iya, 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 iya. Cubo tanyo masing-masing awak. Samo, samo ko. Samo, pandai awak ari karayo ko. Kalau manelpon gitu, surang ari karayo mah. Iya, iya, iya. Oh, Diak, ari karayo mah, Diak. Kalau amak awak, bagi nan amak ni indak manelpon juo amak weh. Ya, ya. Oh, nak, oh, ari karayo wah. Itu atau bayang, atau bayang sudah, nah. Alah manjadi keyword tu nah. Ya. Nah. Urang karayo, ari karayo. Jadi, lah jawabannyo lah tahu itu mukasuik tu. Awak nan anak mudo kini nan takuik awak. Ari karayo, memang kan rayo mau apa aja ya. Ari mau lebaran ni, memang mau apa kalau lebaran? Ah, nak mangaratinyo arah ka situ tu. Ya, ya, ya. Dari masalah yang itu dari sosial, itu sosial. Kemudian masalah yang timbul dari urang yang batu-batu musikan bulan Ramadan ko, itu adalah makna di dalam rayo Ramadan. Berarti betul. Lebaran tadi. Ini bersyukur, ujung-ujung bersyukur. Jadi kalau caliak kebutuhan, Pak Tes, memang ya banyak kebutuhan. Baik sambanyo harus samba iko, baik menu lain untuak rayo iko, baik persiapan rumahnyo iko, baik persiapan yang lain-lainnyo iko kan. Kalau bersyukur apa yang ada, saya ndak harus diapo-apo bana, harus dikarih-karih bana. Beli, beli apa kan ini? Apa urang karayo ko bisa-bisa. Urang karayo usuk dia lebih bau, urang marandang, dapur urang barasuak, ah. Dia apa? Iya, iya. Nak dia kalau dua lantai marantau, dia pulang-pulang, rantau, ya, yo bantu anak panah aja. Ya, rantau Cino. Di Langkiang mana tu dari Bali. Iya, iya. Ah, tu pakai sepak pen. Ado urang samana rayo ko, yo bana nyo siap ambek baik. Contohnyo uni ambo dulu. Lah malam takbiran tu, mambuek kue sapik je baru. Iya, iya. Pas lebaran tu bana matonyo lah bangkak. Atunyo lalok lai. Ah, tibo rayo ko nak sabab doh. Ah, bantuak tu bana tu. Pas rayo damam. Ndak ado tapikianyo nan jaleh kue ko untuak rayo disiapkan. Nan inyo sandiri ndak bisa rayo tu. Mato lah bangkak, mangantuak. Lah sampai subuah urang rayo tu nak, masih karajo. Pulang sampai rayo nyo labiah lalok, sudah aku dua nyubik tu. Ah, segitunya lah. Batu malu kalau ndak buek kue. Berarti nilai di situ. Betul. Ah, kalau zaman kini kan indak. Ngapain aja buat kue sendiri. Beli aja, kata kan. Ah. Bisa COD kok. Ado akibatnyo. Anak gadih ndak pandai buek kue. Ya, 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 betul. Balo kecek laki, so, ado nak kawinnyo doh. Batu nyo buek kue, so pandai doh. Ah. Jadi itu, pemirsa tu, anak gadih awak, hati-hati kini ko, iyo bisa lo buek kue ko. Walaupun kue tu nanti ko ado ka indak urang rayo ko tibo, tetapi nan budaya memasak. Masukan dari Pak Tes, usahawan lah anak gadih awak pandai masak. Baik di kampuang atau di rantau, pandai mamasak. Ah. Iya, iya. Cuman apo, Pak Dul? Pergeseran nilai-nilai itu kini. Nah, itu nyo. Mode awak dulu, kebahagiaan awak ketiko lebaran tibo tu agak berbeda dengan kini. Dulu awak mulai karayo, ko saminggu karayo, urang gaek lah nyabih kacang. Ya. Beko lah mangubak kulik kacang tu. Ah, seluruhnya terlibat. Satu, sado-sado anak-anak. Ya, ya. Ketek-ketek. Ko nan ketek, nan paling siko lah mambek kue, kue sempit. Ya, ya, ya. Lah baka pakai oven, nan baka jo kuali tu, jo kompornya, kompor minyak tanah. Pakai kotak-kotak tu kan. Tanah. Tu masuakan ka dalam tu. Ah, bako bacetak tu pakai tu. Ya. Bako bagi semprit, semprit. Ah, pakai semprit, bagi merah-merah deh ko itu, macam-macam. Tu jo pen ko ya. Ya. Jadi nuansa kebahagiaan tu lah taraso di situ, ah. Ya, ya, baso. Iko nan apak-apak lah siap lah sibuk lo mambarasiah-barasiahan rumah, mancat, iko segalo macam. Kerja sama dalam keluarga terbentuk, terbina. Sehingga kadang-kadang nan pokok tingga ukuran tarawih di bulan 27 tu lah tingga lah, awak lah sibuk cari rumah kan. Ya, ya. Gua bawa kue. Kalau urang karayo memang tu benar-benar, tapi ustad-ustad di surau banyak nan nipu. Yo. Awal puaso sampai pertengahan tu panuah. Kalau lah 15 hari urang karayo. Alah, alah, kan. Ya. Kurang tu sajo lah, yo. Dan tuo-tuo sajo nak. Itu lah sibuk mambuek kue. Alah, sabari tingga sako lah. Sibuk mambuek kue. Sibuk mancari rumah. Iyo. Apa sebenarnya itu? Kan ado di samping, itu ado positif dan negatif. Ya, waktu itu, waktu zaman dulu itu. Tapi kini macam itu juga. Kini yang kue-kue ko ndak ado nampak malah doh. Jadi, ado duo yang dibenturkan. Lah. Satu masalah sosial budaya yang sudah begitu sejak dulu, satu keagamaan. Ya. Jadi, yo, jadi dalam kondisi bantuak tadi, mohon maaf awak, kapado dunsanak sandoalahnyo, yo manang sisi sosial tadi. Religius ko malah dianggapnyo tidak sekuat apo agamo. Artinyo, nyo mau meninggalkan sembahyang tarawih, lebih baik buek kue menyiapkan pado malu di lebaran. Tradisi meninggalkan religi, kan? Ya. Nah, lebih penting lo mambuek kue daripado sembahyang tarawih, jadi itu boleh. Mambayar zakat. Ah, ya. Urang mambayar zakat. Iko ka beko, kiro sudah tu lah. Oh, bisu urang mambayar zakat. Iya. Ah, dah. Pitih lah bali baju. Ah, dah. Biasa. Kami kini ke sekadar main, jangan lupa. Siap aja lah zakat fitrah untuk beberapa hari ke depan. Ah, ibo lo panitia zakat tu nah. Iya. Tasasak-sasak tu pagi tu kasihan ka dia. Iya. Akhirnyo saji tu lah. Alah, sampai katik naik mimbar, ndak laku lah, ya. Hah? Biasa tarimo lah dah. Ado yang manolong ko hari rayo ko batikai. Oh, bisuak ko dia. Ado urang rayo. Ah, awak satu ado bisuak salah. Tapi awak nan rayo kini, jan bisuak dia bayar. Nan rayo. Ajo tu kali lah, masalah. Paniang lah panitia musajik. Jadi, fenomena itu pergeseran nilai kan. Kebahagiaan awak dulu menyambut hari rayo jo anak-anak kini memang samo-samo bahagia. Tapi kadar kebahagiaannyo samo jo awak dulu. Jadi, kalau alun bakue rumah, alun barayo lah. Yo. Alun babaju rayo baru, sarawa baru, bakai saruang baru, alun barayo lah. Tapi ado fenomena mancaliak. Kalau ado anak gadih, tu pasti nyo buek kue. Yo. Jadi, dulu, kalau nyo anak gadih, nah, kini namo dia tu, yo. Harapan itu, yo, itu kan urang sedang, maaf, sedang mencari-cari jodoh atau puber. Itu memang bagi awak anak gadih kan, jan di apo sajo, di barang-barang tu, kue-kue apo. Tolonglah lah marasakan apa, ado aponyo gitu. Itu kan ingin lo tu urang-urang datang ka rumah itu. Tapi bagi awak dipositifkan, buek deh kue ko, jan dibali. Yo, yo, yo. Jan dibali, yo buek. Bakumpul lah kawan-kawan. Buek di rumah ko satu bagi. Jadi, bara situ tu. Mungkin awak badunsanak, samo-samo buek kue. Tahu lai. Kini ndak tahu doh. Koko, sia ko, anak mamaknyo. Tak mangarati ndak. Ndak tahu je. Ndak tahu anak mamak tu. Iko awak, Pak Etek awak, apaknyo, ndak tahu. Dulu awak kan dok bako, nak pisang, bakumpul rumah sasamo main. Apo lah mau maubak kacang, maubak kacang lo sado. Sadang karayo tu, bisa tu ditanamkan tu. Iyo, tu muncul rasa kebersamaan. Oh, bersanak lah kiro. Ko tibo amak manjapik, amak manjapik kiro adiak di ayah awak kiro kan. Oh, banyak kakak lah kayak gitu. Itu karaso kalau kini. Katiko pulang kampuang itu je tu. Pulang kampuang basamo tu, itu je. Iyo, iyo. Iyo, iyo. Supayo tahu. Di jalan, di jalan sadoan mano apo nah. Ambo kini 150 apo, Bo? 150 anak kamanakan ambo, Bo. Iyo. Baa lah mangana tu. Pulang bisuak tu. Baa ka maafal. Itu nan takuik ambo pas pulang nyo nak tahu doh. Nyo kijok nampak rancak nyo, nyo kijok gitu. Iyo. Kironyo, kalau dunsanak nyo kijok tu, tu tukua doh. Di berang anak aponyo lah amaknyo. Sabalun pulang, Bo, jalehan beko nak, basobok di kampuang tu, itu dunsanak waang tu, dunsanak kau tu. Jan mailang lah ka lubang Japang. Bukittinggi lubang Japang. Iyo, lubang Japang, iyo. Apo ilang nyo baduo bunda sinan? Itu nan takuik awak basamo tu eksesnyo, ekses negatif kan. Ndak pulang basamo doh, Pak Tes. Ini ko, iyo, agak miris bana. Kalau ko, iyo lah babini ko. Beda kecamatan tu kadang. Beda kecamatan dari rumah gaek, rumah bini. Kalau urang nak pindah, nak kecil, nak ikut kawan datang. Tidak bako. Sekarang aku udah buang, Mak. Mak. Oh, iya. Tu, sana gua kumpul di sebelah sana tu, dulu di sana jalan. Iya, iya. Nah, itu tu kini lah jarang. Tugas orang tua kan, itu kan. Ya, sampai di Jakarta, Indonesia kan lo. Kata papa tu induak baka. Atau mah jauah dari apa? Panggang dari api. Awak sampai kini masih tahu awak di mana sana. Bagian ka apak, bagian ka mandeh. Iya, iya. Tigo nenek kateh masih tahu. Masih tahu, ya. Itu silsilah dia, baru ado tambu tu. Ranji. Silsilah. Ranji, ya, Ranji. Tapi nan mamparatian ndak ado lai. Dikirim lah kenyo, cek. Iya, ndak ingin dia tahu doh. Apa ni? Bara ka ba, ah? Apa ni? Apa ni garis-garis kini, cek, kan? Namo mah Datuk Mangkuto Marajo segala macam, ndak ado nak kini namo itu doh. Ini Francisca namo kan? Itu ndak tahu namo itu lai. Ado juo punyo rancaknyo tu, kalau ambo caliakan tu. Oh. Pak Datuk, kenapa anak saya sama istri saya ndak ada dalam ini? Yo, anak ang tu ndak suku nak awak, nyo ndak suku awak. Atau nyo, oh, gitu, ceknyo. Ya, kalau sama bini urang lain, sukunyo urang lain. Laki-laki, jadi bini urang lain. Jantan, namo awak surang, bini jo anak ndak ada. Iya, ndak sudah. Iya. Itu para datuak-datuak tu. Nyo mamak, Kalau di Ranji kadang-kadang, nan namo anak laki-laki punyo anak, itu biasonyo bagaris, batando tu, kok merah garisnyo, kok ijau. Garis putih-putih, putih-putih, ha, bisa tu. Betul, ya. Salah awak tu BM kah? Guci badunsanak. Jadi, sebut urang baco, oh, badunsanak, kan, Mas? Iya, iya, iya. Aku kan ndak mangarti, nak. Ambo kan ndak mangarti, nak, dak perlu tu. Sorry. Tapi nan paliang barek bana ko, Pak. Ketiko ekonomi lah mulai morat-marit misalnyo kan. Urang kayo, Pak. Paksa salah bali baju rayo. Alun lai. Itu jadi baco kini ya. Ketiko ekonomi ndak sadonyo barasaki tu. Salah bali baju rayo. Oh iya, tantu yo. Tantu yo, Abin je. Tantu yo. Ketiko rasaki agak bakurang, awak onjak ndak samo lo jo urang kan gitu. Tibo di awak di urang gaek, kadang-kadang urang gaek nan apo, iko agak tabarek. Caliak di sabalah anaknyo lah baju rayo. Tibo di anak awak alun. Ko di bapak-bapak biasonyo ko agak barek pukulannyo ko. Baa caro manyaman? Tapaso kok pinjamlah kaca kamari, pinjam kamari. Akhirnyo rayo sudah, utang batambah. Itu nan tabuek. Jadi, istilahnyo sacaro manfaat, mungkin baju ko manfaat, cuma setelah tu mudarat nan tibo. Utang tabuek, rayo sudah kan? Itu dari segi kehidupan. Jadi pasannyo baa, pasannyo jan untuak itu bana. Istilahnyo jan baabi-abi. Kalau babaju rayo lah. Bayang-bayang sapanjang badan. Yo, kan sapanjang badan. Ya. Kalau urang babaju rayo tigo, awak ciek salah. Kalau katiko di indak, katiko lai pupuah lo lah. Kan itu. Ambo kadang-kadang, kadang-kadang, ya. Pengertian kan, nah. Iya. Itu sajo, nah, apa? Mungkin tahun kini mungkin ndak babaliak baju rayo. Ah, sebab baju rayo patang rancak juo lai. Iya. Ah, labiah rancak. Kalau ado rasaki, isuak bangunan ka lain, ka bali-bali yang lain. Iya. Lain-lain atau awak maaja anak, ado duo nak baju rayo yang patang, yang masih rancak tu. Mungkin ado anak sakolah. Maaja anak itu. Yo. Nah, kadang kan iko lo kawan ko, kan ka sakolah. Kamu baju lebaran kamu udah ada belum? Aku udah tiga di sana. Iko udah model 2025. Ah, tu. Kalau hari itu pulang anak dia kan. Carito awak baradu kini ko. Carito zaman kini, nan mancaritoan zaman dahulu. Di kini, ndak ado anak tu kan nyo pakai tilakuang pai nyo ka sumbayang rayo, ndak ado nyo main-main ko doh. Ya. Ba tu, tampek main anak ko ndak ado. Ndak ado. Taman ko lah dituka lo jadi sekolah. Iya, MBA. Kalau-kalau jadi taman bungo, ndak taman main anak. Jadi katiko lebaran tu anak-anak tu ndak pernah nyo motai tu. Iya. Sudah sembayang, nyo pulang baliak. Ndak ado raso itu tu doh. Di balian ge nyo ndak maraso baju rayo doh. Ah, mungkin kalau di kampuang, awak sabalun rayo tu, yo, warna lah mota awak. Baju. Baju rayo. Baju rayo. Iya. Baju rayo. Nan rayo tu urang-urang di kampuang. Yo, yo, betul. Kampuang kan ada, pas hari rayo tu banyak kegiatan. Ado goyang kaliang, ado goyang kaliang. Jadi kalau nak baju baru, awak, yo, tabik nangih nak. Zaman Nabi kan model itu tu. Ado nan indak ditanyo Nabi, awak ko nangih. Ndak ado amak bapak lai. Iya. Ha, ndak ado baju rayo. Dari sisi religi, ya. Pernah lo basobok jo urang tuo-tuo tu, ah. Urang-urang yang fokus ka masalah religius. Kalau menurut beliau ko, hari rayo yang sahari itu ujian terberat. Sebab hawa sajo sudah pulang rayo, habis masalah tu, Mas. Iya. Iya. Iya, iya, hawa. Sudah sembahyang rayo, nak dulu, ya. Iya. Jadi, menurut orang-orang yang bapaham-paham itu, di kampuang, nyo yang rayo tu, nyo rayo poso anam. Oh, iya, iya. Sudah rayo tu bisuaknyo poso anam hari. Poso anam, iya. Poso anam hari. Indak ado mungkin tu lai. Ah, alah, habis. Habis lah poso anam tu, rayo ni. Ah, baru bakumpul samo-samo. Makannyo lapeh lah poso anam ni. Jadi, jan rayo Idul Fitri itu dilapehan lah. Itu ujian terberat. Nyo ado nan basuluak bagai, ado nan bakalwan. Iya. Suluak tu mah satu lu tu. Satu kan. Bakalang-kalang. Pas hari rayo tu ujian terberat. Yo, yo, tu. Urang lah balang kabuik makan, makan minum, awal nyo lai. Ibarat urang awak di rantau, urang pulang kampuang sudah, awak tinggal surang di rantau. Ah, samo urang suluak. Ah, iya, iya. Iya, iya. Cuman ndak lo, sudah sumbayang rayo tu, kok urang rumah lah ambiak lontong, pakai randang macam lah dimakan. Sudah tu lah, kantuak lah tibo. Yo, bara aku ado perbedaan. Kalau urang basuluak tadi, inyo Ramadan ko, dinyo gunonyo untuak mensucikan diri tu, ndak rayo tu nyo pikian doh. Iyo, ndak rayo. Awak Ramadan tu hari ka rayo tibo. Iyo. Ah, itu namo beda. Jadi, caro awak mamandang tadi namo beda. Satu sosial, satu agama. Iyo. Agama pahalo nyo pikiannyo. Hari rayo apo lo kan tapikiannyo, makin hari ka-27, makin ado malam kadar, makin nak dipikiannyo rayo ko. Iyo. Di rayo ko tarasoi di kampuang. Di Padang caliak rayo ko langang, urang bi pulang kampuang saudara. Bacaliak mah, wih, langang mah cubo. Atau minta maaf ka WA se. Nah, WA se. Kami sekeluarga. Iyo. Di kampuang yo raso rayo. Rami. Kok taraso rayo? Macet. Ado namo tu pantunnyo nak? Panjang. Kue-kue tradisional ko banyak lo, Pak. Ah, kue kapa-kapa sagu, mana tu, Pak? Sagu. Sagu, sagu bakapa-kapa tu, pakai untuk oleh-oleh. Ah, tu ndak sobok. Apo? Gudi, eh? Nah, kalau di Padang, gundi, apa? Gudi, eh, namo tu. Sagu gundi, ya. Gudi, eh? Gudi sagu. Ini barandaman sajo kayak yang ini. Iya. Ah, iya, di lua lunak, di dalam agak kareh. Ah, tapi nan umum kini ko, kue sapi. Kue sapi. Karano apo? Perangkat peralatnyo murah, bahannyo pun murah, maulang pun murah gitu. Nah, jadi, yo, painyo ka ekonomi tu. Iyo. Ya, ya, ya. Kalau banyak pitih, nak kue sapi yo, ya. Ah, bagi kue basah. Baru-baru je lah, itu masalahnya, Pak. Baru-baru. Ah, tu jalan tua tu. Pengantin baru. Ah, pengantin baru. Mambaok, Pak. Banyak kue tadi dulu. Gadang. Ya. Jadi dulu kan namo di kampuang kue gadang, ini cake. Cake. Ah, cake. Cake. Dulu kampuang kue gadang. Itu banyak. Itu banyak. Itu jadi apa itu? Ndak di manta kue tasabuik. Harus buek tu. Iya sih, buek. Ado lo istilahnyo bantat. Ba mauji bantat ko dilapian sabantuak roda oto. Iyo, kareh. Kareh. Iyo. Banyak tapuangnyo. Itu raso ndak barubah tu. Bantat. Tapi cuma badik. Ah, batua. Katiko dimakan tu payah dulu tu. Apo namo kue? Bantat. Oh, bantat. Kue bantat. Bantat, jadi, bantat. Ban. B, B. Bantat. Kareh yo. Ndak kambang yo. Iyo, iyo. Awak lah takantuak. Mungkin kurang apo, api kurang gadang, yo. Tapuang banyak, terigu nan banyak, karehnyo. Jatuah ke tu nak patah yo. Itu roda Vespa, yo. Ah, tu. Batua tu. Jadi, ajang juo bagi yang baru kawin. Kalau bahaso Japang, singkong. Sing tu baru. Ya. Kong tu kekong. Jadi baru kawin. Ah, singkong. Singkong. Ya, singkong ubi lah. Ah, ya, kadang-kadang ubi. Sunggokong. Sunggokong bak baru, ah. Yang bari yang baru-baru, ayo mantan kue. Mantan kue. Ah. Urang baru-baru tu biasonyo ndak lo malaki 3 tahun lo tu nyo lah baranak ciek duo tu lah. Tadi ado malam Lailatul Qadar. Jadi, banyak pandangan urang tantang malam Lailatul Qadar. Salah satu, itu bukan masalah artikan malam Lailatul Qadar. Jadi, kan kadarnyo lah ditentukan. Ya. Jadi, bagi ibu-ibu kadang, urang lain kesempatan awak bakue. Bakue. Jadi lah semacam ado kadar yang lah ditetapkan di bulan Ramadan ko, rato-rato urang dapek Lailatul Qadar. Nyo turunnyo malam, nyo turunnyo malam, bisa siang. Ado malam tu ambiak kue. Supayo manunggu Lailatul Qadar. Yo positifnyo tu anak-anak, kan iyo cak anak-anak, namonyo tanggang. Urang banyak tu, di. Ah, namonyo tanggang kan. Tapi dari segi kalau buyanyo kan berang buya. Ah. Itu kadar tu ndak tahu nyo tibo indak tu doh. Kecek urang antang karambia marunduak, harimau cacak lalok. Bini awak se ndak berang lah tu kadar tu mah. Iyo. Itu nyo kecek bini. Malam itu kadar malam, ya, sebelum tadi kawan ndak berang, ya. Kan malam ganjil tu curang. Iyo. Nah, kalau urang yang batikai perhitungan Imsakiyah. Oh, cek lah lu kadarnyo. Ya, cek lah kadarnyo. Sekali dah. Ya. Nah, malaikat tahu. Malam 27. Malaikat tu tahu. Ya. Ah. Awak dulu situ malam, di sini siang. Dulu malam 27 kok main kambang api lah. Kambang api, mana toto ke rumah, yo. Toto pisang. Pakalilin. Ah. Toto pisang kena pakaleng apo kah? Ah, bagi sumbu. Kaleng bola tenis tu, pakalilin dalam. Ah, tu. Ya, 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 ya. Pakai pimpiang. Ah. Pimpiang tahu, Pak? Ya, awak kreatif lah, buek surang kan. Ah, biar reda-reda tu. So, biologinyo teh beda lagi kan, teh, ya. Ya. Inilah ado pasan sih yang pernah awak danga dari niniak mamak nan tuo-tuo, guru-guru agamo. Kok sia-sia lah awak, kok dunsanak di ma se barado. Kalau urang karayo ko, dapek samo-samo mamparatian awak sakaliliang anak yatim. Ah, tu. Banyak yang dirugikan. Tu iyo, iyo, harus. Sebab nyo ndak manarimo zakat tu. Anak yatim ndak manarimo zakat. Banyak urang yang marugikan. Tapi hati-hati yo, ado anak yatim bapak mamak. Nyo anak yatim bapak mamak. Yang unik ko di nagari awak ko, pantas Minang. Kalau dalam anu kan yatim jo piatu beda. Kalau awak di Minang justru yang paling susah, yang paling miris tu anak piatu. Babeda. Batua, baa kok babeda? Ya, kalau anak piatu, apak bisa kawin ciek lai. Anaknyo tingga jamaah yang mintuo. Mintuo. Tidak, awak di Minang. Piatu ko bukan yang maningga laki-laki jo padusi? Orang tua. Iya, salah satu. Kalau ya, piatu kan duo-duo kan? Ya, piatu tu buat mande. Tingga mande. Kalau yatim? Itu ayah. Nah, yatim piatu kan duo maningga. Ado duonyo. Oh, itu. Jadi untuk awak nagari Tapi tambahan fakir miskin, cek. Fakir miskin tu. Supayo walaupun apak jo amaknyo ado, tapi miskin dak. Miskin dak. Yatim piatu tu, amak apak ado, paja nak makan, bro. Ah, tapi nyo kategori fakir miskin. Ah, jadi katiko mama apo tu, yatim piatu dan fakir miskin. Jan yatim piatu sa, yatim piatu datang sajo. Nan indak bapitih ko mangomong sa, apak jo amaknyo ado. Iyo, indak ado pitih. Amak ado pitih. Nah, ini bagi-bagi tadi ya. Kadang urang tu, ini anak yatim, ini anak piatu. Nah, kalau masih iduik pola iduik di Minang dulu, adat tadi tu, berarti masih tangguang mamak sebenarnya. Itu masih oke bagi waktu tu mamak ko ndak manangguang anaknyo doh. Anaknyo ditangguang oleh mamaknyo. Kini apak jo amak manangguang anaknyo. Ah, itu saat tu baralih jo tu. Kenapo mamak-mamak dulu tu bisa Malunyo kalau ndak, kamanakannyo ndak nyo tangguang. Karano anaknyo sandiri ndak nyo pikian doh. Nyo manangguang, mamak dari anak ko. Iya. Baa ko anak awak tu urang nan bakuat, nan batangguang jawab. Itu dulu. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan. Iya. Kalau paku, paku, Kalau paku kacang balimbiang. Ah, daun mangguang lenggang-lenggangkan. Iya. Anak dipangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang dipatenggangkan. Urang kampuang dipatenggangkan. Ah, kalau gini, Pak. Dibantiang. Anak dipangku, kamanakan dibantiang. Tapi itu kan dalam candaan. Kalau dalam makna sabananyo masih itu. Ah, kiro-kiro bisuak tu rayo awak ni dak batikai lo. Batikai tu iyo. Ado je nak batikai. Iko nan 3 hari dulu ko. Ya, nan sabandia. Sabandia tu. Ya. Yo, ado sabagian ndak samo sato. Itu kan demokrasi tu. Kalau bagian dari demokrasi. Kalau 27 beda. Anak, ko jadi ilmu fisika, wah. Ya. Jadi, satiok tahun itu, kecepatan bumi ko ndak samo mangalilingi matoari tu doh. Kalau ndak salah, babeda 4 datiak. Jadi, kalau lah 10 tahun, itulah jam awak tu lah 40 datiak. Babeda tu, harus 10 tahun harus diapo lah, tapi kalau satahun 4 datiak baru. Berarti di-reset baliak. Di-reset baliak 40 datiak tu hampir saminik lah tu. Tapi kalau 20 tahun, 180 lah saminik bedanyo jam lain. Ah, tu bumi baputa tu. Kau ndak cayo, caliak lah, tong. Iyo. Jadi lah taraso capek ari kini nak. Nah, jadi ndak lo samo kecepatan itu, babeda kecil dalam fisika. Iyo, dalam fisika. Pergerakan pulau-pulau ko ado juo kan? Ah, itu jalan. Ya, itu bergeser setiap tahunnya tu. Lebih gampang, saling malam ya, awak kaji. Iyo. Ya. Kalau pai awak kini ka Kalian jauah tu, ah. Pakai kamera ujung-ujung. Jalan Karengan, ado terminal Kalian jauah tu. Ado bukik ketek di ateh tu. Tu caliak tu, tu karang lauik di situ. Artinyo itu tu dasar lauik. Pernah laut di situ dulu. Iyo. Antah dasar lauik ko naiak ka ateh, atau aia di situ dulu. Ah, di Muaro Labu tu ado pantai kan? Iyo, Pantai Cermin. Apa Cermin lah? Iyo. Eh, Pantai Cermin mano, Bos? Solok, nah. Solok lah, Bos. Sudah Surian. Masih Kabupaten Solok, ndak salah, Pantai Cermin. Kecamatan Pantai Cermin. Habis tu ukur liak. Ukur lah baliak, Pak. Jadi baju rayo ko carito ni, Pak? Hah? Baju rayo ko carito. Baju rayo tu, kalau awak caliak dari segi agamo tu, segi agamo tu cepat tadi tu. Yo, yo. Makna baju rayo ko apo? Baju rayo. Makna baju rayo tu kan seolah-olah awak lepas dari apo? Lepas dari dosa-dosa setelah Ramadan, sehingga awak berhak merayakan. Nah, merayakan tu salah satu caronyo adalah dengan memakai pakaian-pakaian baru, harum-haruman, dengan kegembiraan. Secara agamo, pada saat kegembiraan tu, jan ado urang nak gembira. Asa itu fakir miskin dan anak terlantar, tambah kini anak terlantar lah. Nyo apaknyo ado tapi terlantar. Jadi, bagi pribadi awak, awak harus tampil berbeda. Ah, ikut serta lah, ikut serta lah awak itu. Pembaruan dalam jiwa awak sendiri harus pembaruan. Pembaruan. Barubah naknyo, berubah ke arah baik, ya. Bahagia. Ah, ulek tadi. Pas ulek. Konteksnya bahagia menyambut Lebaran. Ya. Awak lah berhasil menjalankan puasa selama 1 bulan. Awak berbahagia kini. Salah satu bentuknya dengan pakaian baru tadi. Ya. Ya. Kalau ke agamo, jadi persiapan Lebaran ko ndak harus utang kamari, utang kamari, utang kamari, nah. Jadi apa yang ada, jadi bersyukur. Bayang-bayang sepanjang badan. Ah, tu ah. Ya, di agamo tu kan ado. Idul Fitri tu siapa yang berbahagia? Orang yang melewati Ramadan. Iya. Masalah Idul Fitri ko lewat di kampuang awak. Ya itu doh. Iya. Sia nan patuik gembira. Ha. Ndak ado hubungan ka situ tu doh. Iya, yang paling kamu lahir kembali seperti persis bayi. Baik bagi sia. Bagi orang yang menjalankan. Menjalankan dengan baik. Kalau lahir kembali tu ndak baju sarawa doh. Lahir kembali, ya. Oh, fitrah. Puaso duo kalinyo. Puaso pertamo, puaso terakhir tu baju rayo banyak lah pado urang, ah. Nah, bagi, itu yang efisien. Saketek kalau sosial kemasyarakatan lah, ya. Apo kesimpulannya yang bisa awak ambil menjelang Ramadan ko atau pas Ramadan, pas Lebaran bisuak ko? Satu, kalau awak Sumatera Barat, Minang ya. Minang. Minang, ya, ya, ya. Ndak Indonesia, tapi ada miripnya juga. Minang sifat kita yang pulang kampung itu, awak suko pai marantau. Ya. Marantau tu bukanlah marantau Cino, tetapi harus baliak ka kampuang. Satinggi-tinggi tabang bangau, jatuhnyo ka kubang juo. Itu maksudnya adalah jangan lupakan daerah atau kampung yang tempat kita lahir. Ya. Nah, jadi itu ada harapan bagi orang kampung atau sebutlah pemerintah daerah, termasuk kita yang di kampung, itu ada apa, ada sumbangsih dari para perantau. Baik itu berupa sosial, berupa materi, atau berupa kekayaan atau apalah yang digunakan untuk merubah kampung ini lebih baik. Lebih baik. Ini tidak boleh dibilang masjidnya besar-besar, orang 10 orang. Tidak. Mungkin masjid kita besar di sini, bukan orang kampung kita aja yang salat. Mungkin orang kampung lain yang belum sanggup apa. Orang lalu. Ya, jadi jangan dilihat terlampau kecil. Jadi kita menyumbang ke kampung tu dalam artinya Minangkabau. Kemudian juga untuk ekonomi, mudah-mudahan pulang kampung itu membuka lapang kerja walaupun sesaat. Ah, ya, betul, betul. Cuma yang diwaspadai, jangan terlampau, apa, percaya diri memperceritakan sama orang kampung bahwa di kota itu kita akan kaya, gitu. Nanti akan membuat orang kampung ke kota dan tidak dapat kerja, gitu. Nah, kota tambah apa? Nah, sempit. Tambah berat bebannya, gitu. Nah, itu tidak boleh juga. Jadi, gaya tadi, gaya dari rantau itu jangan berlebihan seolah kita patut ditiru oleh orang kampung. Padahal tidak seperti itu, gitu. Jadi, ya dengan apalah, sesuai dengan kondisi lah, gitu. Jadi, perlu juga diceritakan bahwa di kota itu sebenarnya di kampung pun bisa kaya, gitu. Ndak harus ke kota kita, gitu. Mungkin itu pesan-pesannya. Kemudian untuk pemerintah daerah, ya, dengan potensi seperti itu, mari ditingkatkan apa yang mesti kita buat. Kata Pak Dul tadi, buatlah rapat. Pada kedua. Kemudian pemerintah tu yang apa, yang menganjurkan, dianjurkan pada para orang kampung yang pulang kampung dari daerah-daerah merapatkan sesuatu untuk pembangunan daerah masing-masing di hari kedua. Atau gimana caranya? Kalau bisa tu harus lakukan, Pak Gubernur. Ya, itu sumbangsi dari kita yang ngomong ni kan. Ya, ya, ya. Mungkin ada. Pas rayo tu, pas lebaran tu, awak ndak ado hal-hal negatif yang akan terjadi. Betul. Kadang, mohon maaf, kadang surang rayo, nah, pondok tu ah, pondok kosong ah. Uli kartu lah, uli kartu. Nah, kadang jadi ajang untuk acara-acara hiburan-hiburan, tapi jangan sampai jadi ajang maksiat. Ya. Sebab lebaran tadi tu, hari raya tadi tu, kenapa jadi ajang ibadah? Kegiatan yang positif yang punya nilai ibadah. Ndak, kalau kayo juo, awak ndak lo bisa mangecek itu tu, ndak bisa. Ado nan hobi tu tu, ndak usah lo parak tu. Di rumah sabana. Pas sumbayang, sumbayang awak lu. Tapi bamain-main namo jadi olahraganyo. Ya, ya. Ini sekedarnya saja, jan misalnya ado memancing, ado kadang ado lo narkoba gitu. Jangan yang salah lah. Tapi bawaan kue dari rumah. Baiklah, pemirsa di mana pun berada, itulah berita kami baguno, ambiak indak baguno, samo-samo buang. Kan ciek pasan, kecil-kecil ado Pak Tes tadi, kok dapek hari rayo tu, wak, seperti, kok kaman contoh, wak, seperti ulat yang berpuasa. Inyo sudah puaso, inyo berubah. Ada perubahan. Jadi, ada perubahan. Lebih baik. Iya. Dan seperti puaso ulat, walaupun lah bapuaso, bapuaso, amun itu 30 kali, ya. Hah? Dan ulat tetap ulat. Ah, ya. Bantuak ulat tuka kulik. Kulik, benarnya ini tetap jadi ulat. Jadi, jangan lupa like, subscribe, share, komen di channel Studio Inspirasi Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.